Zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb sawv daws mus yos hav zoov, mus khawb qos caj na yom. Tab sis mas lub sij hawm uas mus khawb ko ces kuj yos hav zoov ces kuj muaj ntau yam, tej thaum kuj ntsib tej tsob faj txhov thiab, xws li nram lub nkib ntoo no, tsob ntsuab nram lub nkib ntoo no, nws kuj yog ib tsob tas npaum xab yom. Ces hauv lub hauv paus ntoo hauv no na yom, nws kuj muaj ib tsob nyob rau hauv no thiab na. Xws li cov peb yuav caj kuv hais yog cov nplooj nyob ntawm no na yom, xyov nplooj ntsuab ntsuab ntawm no ces yog no na. Ces ib pliag kuv mam li coj peb sawv daws mus saib kom ze ze thiab pom hauv paus thiab pom cov peb yuav caj. Peb muaj ib txhia uas yos kam hav zoov li kuv lossis peb cov uas yeej nyiam nrhiav nyiaj nyob rau hav zoov ces peb yuav paub cov no zoo lawm. Tab sis yog peb tsis nrhiav kaj no ces peb muaj ib txhia twb tsis tau paub hais tias qos 30 caj nws thooj li cas. Muaj ib txhia ces peb Hmoob lawv hais tias 30 caj no ces zoo nkaus li hais ntawm feem ntau uas tias nws txi ntau ntau no ces hu 30 caj xwb no yom. Tab sis hais lus Nyab Laj los lawv kuj tias củ 30 no yom, ces kuj txhais tias yeej yog li peb Hmoob hais 30 caj thiab yom. Ces lub sij hawm no peb yuav mus taug seb lub hauv paus nyob rau qhov twg na yom. Kuv coj peb sawv daws mus ua ke na. Txog lawm lauj, peb mus saib cov nplooj, cov nplooj 30 caj nws thooj li no na yom. Nws thooj li no nws kuj txiv txiv thiab, cov 30 caj no ces nws kuj txiv ib co txiv, lub txiv nws yeej thooj ntawm nplooj no thiab, nws txaij txaij thooj li no. Ces cov no cov nplooj 30 caj nyob puag saum no na. Ho lub hauv paus nyob no ne, txoj hmab no los pem no, lub hauv paus nyob rau hauv no na. Lub hauv paus nyob rau hauv av no ne. Txoj hmab loj loj los pem no, no li na. Khawb seb ib pliag puas tau no, nyob qhov zeb kawg thiab, ho tias puas daw tau na yom. Qhov zeb no loj luaj li puas yuav daw tau thiab os. Ub, daw tsis tau li es. Ces yuav lam khawb no seb, khawb tau tsawg yav yuav tsawg yav xwb lauj, tej txoj hmab loj no npaum no. Lam zoo zoo khawb mas ntshe tau ntau qos li. Qos caj ces thooj no na, tej tsob ntug zoo mas nws ntug ntev kawg li. Tab sis mas tsob no nws kuj yuav ntug zoo tab sis nyob hauv qhov zeb thiab muaj hmab ces daw tsis tau na yom, ces daw tau tib yav xwb. Tsob no loj kawg tab sis nyob hauv qhov zeb thiab av tawv kawg li, ces daw tau yav no xwb. Peb mam mus nrhiav tus lwm tsob. Tsob no pom ib tsob nyob tim no thiab, tim xyov ntsuab ntsuab no na yom. Ib tsob nyob tim no thiab, mus khawb thiab seb nws puas qhov zeb. Lub hauv paus nyob puag hauv no sub na. Muaj ob lub hauv paus lauj. Ib lub hauv paus taug txoj hmab no, txoj hmab no na yom. Ib lub hauv paus no taug txoj hmab no los puag hauv paus no lawm. Ho muaj ib lub, muaj ib lub yog nyob ntawm tsag tsua no. Nyob ntawm tsag tsua no, rhiab muag kawg li thiab tsag tsua no, tab sis mas tsis siab. Muaj li 10 txog 15 tshim xwb yom. Lub hauv paus no nyob ntawm no, nyob kiag qhov dais mus tsuas rawv no, ces khawb seb puas ntug na. Ub, tsob no tsis ntug thiab, av no tsis av ntug, ntug lub no xwb. Tej yav loj thiab tab sis mas nws loj tsis heev lub no xwb xwb. Yog daw twb yuav tag lug, tshuav me ntsis no xwb. Cov no kuj puv puv thiab tsis tshua tuag yuaj los sis tsis tshua qhuav heev. Nws kuj puv no mas nws kuj muaj ntsis tsuam tsib thiab. Lub hauv paus no thooj no na yom, nws ncauj yuav ceg ntau ces nws ntug xwb na yom. tau li no. Yuav kev lub hauv paus no coj mus muag twb tau li. Hauv no tshuav me me ntawm xwb los, me me quav xwb, ntug ntau npaum no xwb. Ua tau tsawg kawg thiab na. Thaum uas cov Hmoob tsis tau muaj neeg khawb hlo li no mas, tej hmab loj loj mas khawb tau tsheej cov seev daj no ob peb seev no yom, tab sis mas nim no mas ntau nyob no xwb mas yog ntau kawg li lawm. Zaum no mus khawb hmab loj zog hauv qab no seb, txoj hmab no seb yom, ces seb nws ntug ho ntau na. Khawb tas lub qhov khoob lub no, yus peb mus xauj cov qos seb tau ntau na, npaum no li xwb na yom. Nim no ces li pas tas kuv hais ntawd, cov qos tej nplooj lub loj los qos tsis ntug ntau li na yom, ces tsob no loj kawg thiab ces nyuam qhuav ntug li no xwb, tab sis tsob no yeej loj kawg thiab, qos loj kawg thiab na. Tau ib nyuag qhov ntshe muaj ib nyuag kiv ntau thiab xwb yom.